Fino allocarea, fino allocarea Fino allocarea E' lì Ma dove l'ho fatto? E' lì il gatto E' piccolino e' passato lì nella rete Godiamoci lo spettacolo Carino quel gattino E' bello il gatto Bello il gatto E' così piccolo che c'è L'altro gatto e' andato giù a panno L'altro gatto e' andato giù a panno L'altro gatto e' andato giù a panno E' vero? Fogo Non lo toccarti ma Guarda Abbiamo un po' Oh pallona Guarda come alza le orecchie Ciccolino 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 Ciccolino